Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan melanjutkan kajian rutin kitab Ayyuhal Walad, yang mana tiap pagi hari. Sebentar. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang tinggal masih membahas ilmu yang banyak tidak akan mendapatkan rahmat Allah tanpa diamalkan. Ayyuhal walad, he santri, walau korokta lamun maca anjeun al ilma kana ilmu mi'ata sanatin 100 tahun. Seandainya kita punya umur yang panjang sampai 100 tahun, 100 tahun tersebut dihabiskan untuk mengkaji ilmu. Wa jama'ta alfa kitabin, wa jama'ta jeung ngumpulkeun anjeun alfa kitabin kana 1000 kitab. La takunu maka moal bukti anjeun eta mustaidan jadi jalma nu siap li rahmatillahi karena menang rahmat Allah, illa bil amal kecuali ku amal. Imam Ghazali mengatakan di dalam kitab ini bahwa bukan percuma bagus kita belajar, menghabiskan waktu untuk belajar, tapi harus diamalkan. Jadi walaupun kita 100 tahun dihabiskan untuk belajar dan mengumpulkan kitab-kitab sampai 1000 kitab, kalau tidak pernah diamalkan, maka tidak akan berguna dan tidak akan mendatangkan rahmat Allah. Kama qala Allah Ta'ala, wa anna laisa lil insani illa ma sa'a. Wa alaisa jeung sungguh teu aya lil insani pikeun manusia illa ma angin perkara saa anu ngusahakeun si man kana ieu mah. Jadi jalma mah meunang hasil teh sesuai hasil kadar usahanya. Paman mangka sing saha jalma kana anu bukti si man eta yarju ngaharepkeun si man liko arabihi kana panggih jeung pangeranna si man. Fal ya'mal maka kudu beramal si man amalan solihan kana amal soleh al ayat. Dina ayat ieu surat Al-Kahfi nerangkeun bahwa lamun hayang panggih jeung Allah, hayang wusul ka Allah, maka kuncinya harus beramal soleh, bukan berilmu yang banyak. Jadi beramal. Imam Ghazali terus memberikan gambaran, memberikan pituah kepada kita bahwa semangatlah dalam beramal, tapi amal tersebut harus tentu didasari ilmu. Jajaan barina jadi balesan bimakana perkara kanu anu bukti maranehna eta ya'malun. Ada ayat lain yang mengatakan bahwa setiap pembalasan itu disebabkan atas amal perbuatan. Jadi bukan atas ilmu. Ada lagi nih, innalladzina amanu wa amilus solihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Innalladzina sanyana jalma-jalma amanu anu iman iladina wa amilu jeung beramal iladina as-solihat kana amal-amal soleh. Kanat maka bukti lahum eta tetep pikeun iladina naon jannatul firdausi surga firdaus nuzulan barina jadi tempat tinggal khalidina anu abadi pihadina ieu jannah layab guna moal neangan di ieu ladina anha ti jannah hiwalan kana tempat pindah teu hayangan pindah. Jadi orang yang akan nanti
menjadi ahli surga adalah orang yang punya banyak amal soleh, bukan punya banyak ilmu. Jadi sekali lagi, ilmu yang banyak tidak akan berguna kalau hanya sebatas teori, tidak dipraktekkan. Pahola pamimba dihim holpun adha'us sholah wattaba'us sahawat fasaufa yalqauna ghayya illa man taba wa amana wa amila sholihan faulaika yadkhulunal jannah. Pahola pak maka datang mimba dihim tisaba dana itulah dina naon kholpun pengganti adou anu menyia-nyiakan teh nyanyi ngamomorehkeun ieu ladina as-sholata kana sholah wattaba'u jeung mengikuti ieu ladina as-sahawat kana pirang-pirang hawa nafsu pasaupa yalqauna maka bakal panggih ieu maranehanana goyan kana kabinasaan illaman angin jalma taba anu tobat si iman wa amana jeung beriman si iman wa amila jeung migawe si iman solihan kana amal soleh faulaika maka ari itulah dina eta yadhuluna asup ieu ladina al jannata ka surga wala yudlamuna jeung moal didolim ieu ladina syai'an kana naon-naon. Jadi aya jalma setelah hilang satu generasi akan ada generasi yang lain yang generasi tersebut menyia-nyiakan sholat, mengikuti hawa nafsunya dan nanti mereka akan rugi. Kecuali orang yang tobat dan beriman dan juga beramal soleh. Ayat ini sama memberikan pelajaran kepada kita bahwa semangatlah terus dalam beramal soleh. Wa majeng perkara takulu anu ngucap anjeun piha dal hadis dina ieu hadis bunia diadegkeun naon al islamu islam ala humsin di atas 5 pondasi kahiji syahadati alla ilaha illallah kahiji syahadat ke Allah wa anna muhammadan rasulullah kedua bersaksi bahwa sesungguhnya Nabi Muhammad utusan Allah syahadatnya wa iqamis sholat jeung ngadegkeun sholat wa itai zakat jeung menunaikan zakat wa shaumi ramadan jeung bulan puasa dina bulan Ramadan wa hajjil bait jeung munggah haji ka Baitullah man kajalma istatoa anu mampu si man ilaihi ka Baitullah sabilan di jalanan. Jadi Islam itu akan tegak di atas 5 pondasi. Yang pertama syahadat, yang kedua sholat, yang ketiga zakat, yang keempat puasa di bulan Ramadan, yang kelima adalah haji. Dan semua itu adalah bentuk amal, bukan bentuk ilmu. Wal imanu jeung ari iman eta qaulun ngucapkeun bil lisan kulisan wa tasdikun jeung ngabenerkeun bil janan ku hate wa amalun jeung ngamalkeun bil arkan ku pirang-pirang anggota. Orang dikatakan beriman bukan hanya di dalam kata-kata. Kalau hanya kata-kata itu dusta namanya. Tapi orang dikatakan beriman adalah qaulun bil lisan wa tasdikun bil jinan wa amalun bil arkan. Membenarkan dengan lisan dan diyakinkan oleh hati dan diamalkan oleh seluruh anggota. Ini dalil semua tentang kita harus beramal. Tidak bisa kita selamat kalau tidak beramal. Wa dalilul amal jeung ari dalil amal eta aksarul leuwih loba min ayyuh so tibatan dihitung itu dalil. Jadi dalil tentang amal itu banyak dan tidak terhitung. Wa in kana jeung lamun bukti naon al abdu sa al abdu hiji seorang hamba eta yablugu nepi ieu si abdu al jannata ka surga bipadillah ku karunia Allah
wa karomihi jeung bageranana Allah, lakin ba'da ayyas saida tetapi nasaba daya nyiapkeun si abdu gitu atihi kana ketaatan si abdu wa ibadatihi jeung ibadahna si abdu. Kana naon? Li anna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah itu dekat untuk orang-orang yang berbuat baik. Jadi walaupun rahmat Allah itu, walaupun kita masuk surga dengan rahmat Allah, tapi tetap kita harus beramal karena rahmat Allah itu dekat untuk orang-orang yang berbuat baik. Berbuat baik itu adalah yang beramal. Walau kila seandainya dikatakan ya blugu nepi aidon deui, nepi si jalma aidon deui bimujarrodil iman ku sakadar iman. Kulna maka ngajawab kami naam bener, lakin mata tetapi na iraha ya blugu nepi si iman. Wakam jeung loba pisan min akobatin tina rintangan kaudin anu sulit yaktau anu bakal menempuh si abdu hakana akobah illa ayasila sehingga nepi si iman. Kalau orang hanya sekedar mengandalkan iman untuk menggapai rahmat Allah, ya kapan sampainya? Dan mereka akan menghadapi beberapa tanjakan yang sulit, yang harus kita menaklukkannya. Wa awwalu tilkal aqobah jeung ari mimiti itu tanjakan eta aqobatul iman, tanjakan iman. Pertama yang akan kita rintangi dalam perjalanan menuju Allah adalah perjalanan tentang tanjakan iman. Anna usahnya nakalakuan hal yaslamu nah salamet si iman mina salbi tina lepas iman amla atau henteu. Ketika kita diuji oleh Allah, apakah iman kita tetap kuat atau malah lepas? Macam orang yang bunuh diri, orang yang kufur nikmat, itu adalah orang yang ketika dikasih ujian imannya tidak kuat. Wa ida wasola jeung di mana-mana nepi si jalma hal yakunu nah bukti si iman eta khaiban anu rugi muplisan tur bangkrut. Dan ketika sampai kepada Allah, apakah dia sampainya itu dalam keadaan rugi atau bangkrut? Qala Hasan Al-Basri rahimahullahu yaqulu. Qala Al-Hasan Al-Basri, ini dari Syekh Hasan Basri rahimahullah. Yaqulu ngucap Syekh Hasan Basri. Allahu yaqulu ngucap saha Allahu Allah li ibadihi ka hambana Allah yaumal qiyamah dina poe kiamat. Udhulu kudu asup anjeun ya ibadihi hamba kuring al jannata ka surga bi rahmati ku rahmat kuring. Waqtasimu jeung kudu pilihan atau ngabagi-bagi anjeun hakana ieu jannah bi qadri a'malikum dengan ukuran amal anjeun. Hari ini dalam kitab ini Imam Ghazali memberikan wasiat kepada kita bahwa kita hanya menjadi orang pintar saja tidak cukup. Kita banyak ilmu saja tidak cukup. Tetap kita ini harus banyak beramal. Karena ada beberapa dalil yang mengatakan bahwa di dalam Al-Quran wa allaisa lil insani illa ma syaa. Bahwa manusia itu akan mendapatkan pahala sesuai kadar usahanya, kadar amalnya. Nah, bahkan pamangkana yarju liqa rabbih falyamal amalan sholihan. Kalau orang ingin bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, maka kuncinya harus berbuat amal soleh, bukan banyak ilmu. Ada lagi banyak dalil-dalil tentang kita harus beramal. Bahkan kata Imam Hasan Al-Basri, saking pentingnya beramal, walaupun kita meyakini bahwa masuk surga itu dengan rahmat Allah,
Tetapi amal itu penentu di kapling mana, di surga yang mana kita berada. Kata Syekh Hasan Al-Basri nih, yaqulu Allahu ta'ala li ibadihi yaumal qiyamah, udkhulu ya ibadi al jannata bi rahmati. Masuklah kalian ke dalam surgaku dengan rahmat Allah tentunya. Kita masuk ke surga itu pasti dengan rahmat Allah. Tidak mungkin dengan hasil amal kita. Karena amal kita itu terlalu murah untuk tidak layak untuk diberikan surga. Tapi kita masuk surga dengan rahmat Allah. Lalu kenapa kita harus beramal? Kalau begitu ya sudah tunggu aja rahmat Allah. Waktasimuha biqadri a'malikum. Apa gunanya kita beramal? Gunanya kita beramal itu untuk sebagai penentu di kapling surga yang mana kita akan tinggal. Jadi sekali lagi, masuk surga dengan rahmat Allah, tapi untuk menentukan berada di surga yang mana, itu adalah hasil jerih payah amal kita. Kalau dia amalnya bagus, berarti di surga Firdaus bersama para nabi dan rasul. Kalau amalnya grade 2 berarti di surga apa? Di surga apa? Kan surga itu ada 8. Nah, ada 8 surga. Maka sekali lagi dari pelajaran yang kita ambil dari kitab Ayyuhal Walad ini, semangatlah dalam beramal. Jangan hanya mengandalkan ilmu. Walaupun kita orang yang pintar, orang yang cerdas, orang yang banyak ilmunya, ilmu tidak akan terlalu berguna. Karena penentu orang masuk surga, penentu orang mendapatkan pahala adalah dengan amalnya masing-masing. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.